I get up, I get up, can't deny it. السلام عليكم mes chers étudiants، نتمنى تكونوا بصحة جيدة وفي احوال طيبة ان شاء الله تعالى. نتمنى لكم مزيد من التوفيق والنجاح. Donc بعد ما شفنا une série ديال les séances اللي فيها bien sûr plusieurs détails concernant le dipôle RC، donc وقفنا عند la charge du condensateur، شفنا plusieurs détails concernant soit les équations différentielles, soit bien sûr les solutions de ces équations différentielles. درنا bien sûr une large discussion concernant la phase énergétique du condensateur. Donc maintenant غادي نشوفوا bien sûr plusieurs trucs, plusieurs détails concernant la décharge du condensateur. Bien sûr plusieurs étudiants كيسحب ان la décharge تقريبا بحالو بحال la charge، كنبدلو quelques trucs، mais كاينين plusieurs informations اللي كاينين غير في la décharge ما كاينينش في la charge. Donc suivez-moi jusqu'à la fin de cette séance. Bien sûr, nous avons discuté largement la charge du condensateur. وقلنا أن la charge du condensateur كيكون في la position 1, puisque bien sûr, on met le condensateur directement, relié directement avec le générateur. في هاد la décharge, bien sûr, on met l'interrupteur K في la position 2. Donc, هذه position ديال la décharge. الا حطيتو في واحد ال position مثلا هنايا ما غيدير والو. Donc واحد ال position intermédiaire entre la charge et décharge. Bien sûr ما كانش le condensateur relié مع واحد l'élément اللي غيدير فيه décharge، bien sûr l'énergie emmagasinée par le condensateur، الا ما كانش غيعطي واحد l'élément اخر ما كيديرش décharge. اذا هنا الا حطينا bien sûr هاد l'interrupteur في هاد la position هادي اللي bien sûr غادي يكون فيها le condensateur non connecté مع اي élément، غيبقى عنده نفس l'énergie اللي bien sûr اللي ستوكاها pendant la charge. و bien sûr هنا تعمدت انني نخدم ب deux conducteurs ohmiques، لان plusieurs étudiants كيشوف plusieurs conducteurs ohmiques ولا plusieurs condensateurs كيدوخ. هي bien sûr كتعامل معاها عادي كيف ما شفنا قبل l'association en série ou bien en parallèle. Bien, bien sûr soit نقول décharge du condensateur ولا un échelon descendant. Donc بعد ما شارجينا le condensateur، nous avons chargé le condensateur حتى وصل اش la valeur maximale ديالو اللي هي E UC max اللي هي E. اش غيدير دابا ال condensateur؟ هاد le condensateur va se décharger bien sûr في les deux conducteurs ohmiques. Bien sûr nous avons insisté قبل على انه UC max égale E si bien sûr on a un seul condensateur dans le circuit. إلا كانوا plusieurs condensateurs في la phase maximale ديالهم كيبارطاجيو la valeur de E، هادشي دويناه en détail précédemment. Donc رد معايا البال، هنا شارجينا condensateur، غادي نديشارجيو فاش؟ في les deux résistances. Donc ce qui est essentiel ان le courant ملي كان في la charge، le courant ها هو le sens ديالو، ها هو كان جاي بحال هكا. اذا هذا هو ال position ديال I. اذا هذه هي I. هاد l'armature كان مالو؟ كان chargé positivement. Donc هاد l'armature الثاني مالو؟ هنا le sens des électrons، هاد l'armature كان chargé négativement. هادشي bien sûr دوينا ليه en détail قبل. في la décharge le condensateur joue le rôle du générateur. هاد le générateur كنولي isolé عليه. Nous avons bien sûr mis l'interrupteur في la position numéro 2. Donc من ال générateur هنا، ال générateur ما كيعطيني والو. صافي. شكون اللي كيلعب le rôle ديال ال générateur؟ بعد ما شارجينا ال condensateur كيولي هو يلعب ليا le rôle ديال ال générateur. Donc هنا اش كنقول؟ Le condensateur joue le rôle du générateur في la décharge. اذا شكون ال générateur ديالي هنا؟ ال générateur هو le condensateur، هو اللي كيلعب ليا le rôle ديال ال générateur. Mais ce qui est essentiel على ان le condensateur بما انه غيلعب ليا le rôle ديال ال générateur، غادي يخرج ليا bien sûr le courant من l'armature positive. L'armature positive ديالو هو هذا. Donc automatiquement اش غيوقع؟ Le sens de I, il va inverser. ها هو شتيه، غيولي غادي في le sens inverse، في le sens opposé ديال la charge. اذا ولات عندي I مالها؟ كانت I جاية بحال هكا، جاية جاية. هاد le condensateur، هاد l'armature كيولي positif وهذا négatif، وهادشي دوينا ليه en détail قبل. Bien, mais في la décharge le condensateur joue le rôle ديال générateur، وحنا كنعرفوا ان le courant ديما كيخرج من ال pôle positif. Donc غيخرج من ال pôle positif ديال ال condensateur، يعني غيخرج من l'armature positive، يعني كان كيدخل هو l'armature positive غيولي خارج من l'armature positive، يعني le courant غيولي opposé بين charge et décharge. C'est-à-dire si on compare le sens de courant. ديال le courant في la charge et la décharge غنلقاوهم bien sûr opposés. Bien sûr, ملي غادي نلقاو les solutions des équations différentielles في la décharge غادي نلقاو I négative. علاش؟ حقاش ولات I opposée par rapport à la charge. Attention, واحد la remarque ان هذا le condensateur, même s'il joue le rôle ديال générateur, كيبقى ديما toujours في la convention récepteur. واخا كيلعب لي le rôle ديال générateur كندير ليه convention récepteur. علاش؟ لانه كيلعب le rôle ديال générateur instantanément. هو ماشي générateur، هو في الاصل ماشي générateur، ما غنديرش ليه convention générateur، غيبقى toujours غيدير convention récepteur, même si كيما قلنا que le rôle ديالو maintenant في la décharge est un générateur. Donc غادي نمشيو بنفس la méthode في la charge, mais رد معايا البال, quels sont les paramètres? كيما قلنا هما les constantes, voilà, هما E, C, R1, voilà, et R2. Les variables هما I, Q, UC et UR. ونقدروا هنا نزيدوا l'énergie électrique et la puissance électrique. Bien sûr, في la charge قلنا بانه كاينين six variables, mais حنا شنو درنا؟ درنا غير 4 équations différentielles ديال هاد les 4 variables. علاش؟ لان هاد les deux variables, les solutions ديالهم ما كاينينش عندك في ال programme. متفقين؟ Donc هذاك الشيء علاش ما دخلناهمش bien sûr في les équations différentielles, mais في la décharge تقدر تلقى les solutions de ces deux variables. رد البال في la décharge، وقلت لكم قبيله بانه كاين فرق، كاينين quelques paramètres اللي كاينين في décharge ما كاينينش في la charge. Concernant la convention, كيما قلنا toujours كيبقى convention récepteur. هذه هي UC, donc ها هي I جايه هنايا، ها هي, voilà. هذه هي UR، اسمها UR 2 جايه هنا I، هي فين وصلت I، هذه هي UR 1. Puisque هنا ال générateur ما كيعطيني والو, donc la somme des tensions غيساوي zéro في la décharge. Donc غنقلب على équation différentielle en fonction de UC مثلا. Donc تجيني UC plus UR 1 plus UR 2 اش كتساوي ليا؟ Zéro. Donc علاش كنديرو zéro في la décharge؟ هذا ما كيعطيني والو، هو انا isolé عليه دابا، ها le circuit ديالي. Bien, donc تولي عندي هنا bien sûr UC نخليها، plus UR 1 هي R 1 fois I، plus UR 2 هي R 2 fois I، اش كتساوي ليا؟ Zéro. ن factoriser ب I، تولي عندي UC plus R 1 plus R 2 facteur de I égale 0. Bien sûr, vous savez que I égale à dQ sur dt شفنا في la charge. UC R1 plus R2 fois dQ sur dt égale 0. Q هي C fois UC. Donc, تولي عندي UC plus R1 plus R2 fois C dUC sur dt. C خرجتها حقاش constante. هذه équation différentielle en fonction bien sûr de UC. Bien sûr, grandeur هذا راه هو tau, bien sûr. Bien, إلا قال لي équation différentielle en fonction de Q, نفس la méthode, juste كندير la loi des mailles وكنت تما خدام UC plus UR1 plus UR2 égale 0. Donc نعوض دابا Q, UC هي Q sur C plus R1 plus R2 fois I اللي هي dQ sur dt égale à 0. Donc هادشي كيبان لك facile. UR1 هي R1 fois I, UR2 هي R2 fois I، وعملت ب I، و I هي dQ sur dt. ضرب كلشي في C، غتولي عندي Q plus R1 plus R2 C dQ sur dt égale à 0. C'est simple. واحد remarque ان les équations différentielles ديال I وديال UR ما كيتبدلوش بحال la charge بحال décharge. Donc شنو كنا قلنا في la charge الا بقيتو عاقلين؟ Donc عندي UC، غادي نقول UC plus UR 1 UR 2، غادي نقول هي R 1 plus R 2 fois I égale 0، ياك؟ ملي غنجي لهاد l'étape غادي نعوض bien sûr UC ب Q sur C، ها هي نعوضها Q sur C، ن dériver كلشي، كلشي ندير ليه dérivée. اش غيولي عندي؟ C bien sûr constante غادي نخرجها، غتولي واحد على C في dQ sur dt. التلاميذ اللي متبعيني من départ راه كيفهموا واش ندير دابا، واللي ما شافش les séances اللي فاتوا خصو يرجع ليهم ضروري. Donc هاد R مالا؟ R مالا؟ Constante. R من les paramètres خصنا نديرو لهم غنخرجوهم. شكون اللي بغا يبقى في ال dérivée؟ اللي غيبقى في ال dérivée هي I، غتولي عندي هي R 1 plus R 2 fois dI sur dt égale bien sûr 0. شنو هي dQ sur dt؟ هي I، غتولي عندي 1 sur C fois I plus R 1 plus R 2. fois di sur dt égale bien sûr 0. Donc نضرب كلشي في C، غتولي عندي I plus R1 plus R2 fois C في di sur dt égale bien sûr 0. Donc هذه équation différentielle aussi en fonction de I. Certains étudiants يقول لك علاش كنضربوا في ال C ولا علاش شوف حنا اش كنديروا هنا. L'objectif هو انه هاد ال grandeur اللي هو primitive يكون بوحدو. اما الا طلب منك équation différentielle en fonction de I وانت حبستي هنا، صحيحه. علاش؟ لان عندك primitive هو I وال dérivée هو I. غير هاد l'étape من هنا كنزيدو هادشي bien sûr من عليه في la charge. بغيت bien sûr l'équation différentielle en fonction de UR، كنعوض غير I ب UR على R d'après loi d'Ohm. اش كيقول لنا loi d'Ohm؟ UR هي R fois I. اذا I شنو هي؟ هي UR على R. كنجي نعوضها هنا وكنلقى équation différentielle en fonction de UR. كنعوضها هنا bien sûr وكنعوضها هنا. في كاين différence هنا في هاد les deux. اللي طلب منك bien sûr équation différentielle en fonction de l'énergie، هذه bien sûr الكثير من التلاميذ ما كيردوش لها البال. Donc هذه ندير واحد discussion عليها. Premièrement، شنو هي l'énergie؟ كنا بينا على ان l'énergie électrique هي 1 sur 2 C fois uC au carré. Très bien. Donc رد معايا البال هنا، يعني ان uC au carré اش كتساوي؟ هي 2 E sur C. هذه واضحه هذه. مشينا غير uC au carré بغيناها، طلعنا هذه هنا وجدنا هذه هنا. اذا uC au carré هي 2 E sur C. نرجع l'équation différentielle en fonction de uC، يعني غنجي لهادي هاي. On sait que aussi dérivée ديال uC au carré، هادشي دوينا يعني هادشي bien sûr شفناه في les séances اللي فاتو. شنو هو؟ هو bien sûr 2 fois UC à la puissance de moins 1 هي UC fois bien sûr UC prime. هادشي دوينا عليه en détail في les séances اللي فاتو وجبدنا داكشي بال maths. Donc très bien، ملي كنقول uC au carré prime، شنو هي؟ هي d sur dt ديال uC au carré، لانه حنا في ال physique ما نقولوش prime، كنقولو d sur dt. كتساوي 2 fois uC fois شنو؟ uC prime هي d sur dt ديال uC tout simplement. Donc automatiquement الا قلت لك عطيني uC fois duC sur dt، اش كتساوي؟ تقول لي هاد جوج نجيب هنا استاذ. اذا هي واحد على جوج فاش؟ في d sur dt ديال uC au carré tout simplement. Bien، donc عندنا هاد les informations ها هما. عندي هادي كنعرفوها déjà من les séances اللي فاتو، وعندنا bien sûr هادي اللي كنعرفوها حتى هي déjà وعرفناها من جات. هاد ال relation بين على من جات. Bien، donc maintenant نمشي l'équation différentielle en fonction uC. هاي اش غادي نقول؟ uC plus R1 plus R2 fois C fois duC sur dt, le tout égale bien sûr 0. غنشد هاد l'équation هادي غنضربها كلها في uC. اش غيولي عندي هنا؟ غتولي عندي uC au carré plus R1 plus R2 fois C fois UC fois DUC sur DT égale 0. Bien sûr, UC au carré ها هي 2 EE sur C، نعوضها هي 2 EE sur C plus R1 plus R2 fois C fois شنو هي UC في DUC على DT؟ هاي نعوضها هي 1 sur 2 D sur DT ديال UC au carré égale 0. Donc عوضنا غير هذا الشيء هذا بداك الشيء اللي كيساوي. شحال كيساوي bien sûr هادشي؟ كيساوي 1 sur 2 d sur dt ديال uC au carré. Donc عوضنا هادشي بهذا tout simplement. Bien، ضرب ليا كلشي في C وقسم على جوج. Donc رد معايا البال هنا، هاد ال grandeur كيدير، هاد ال grandeur constante نقدر ندخلو ال dérivée. Donc العقل قبل شنو قلنا؟ قلنا 2 x prime شنو هي؟ هي 2 x prime. اش كيدير ال constante؟ كيخرج bien sûr من dérivée. شكون اللي كيبقى في ال dérivée؟ هما كانوا بجوج في ال dérivée. شكون بقى في ال dérivée؟ اللي كيبقى في ال dérivée هو ال variable. Bien، اذا كيف ما كيخرج ال constante من ال dérivée نقدروا ندخلوا ال dérivée. اذا هنا هذا مالو؟ Puisque هنا عندي produit بحال هنا fois 2 fois x، donc puisque عندي هنا produit نقدر ندخل هادشي لل dérivée. اش غيولي عندي؟ 2 E sur C plus R1 plus R2. Voilà، هاد ال grandeur مالو؟ Constante، ندخلو لل dérivée. غتولي عندي d sur dt ديال اش؟ Bien sûr ديال 1 sur 2 C fois uC au carré égale 0. هاد ال grandeur شنو هو؟ هاد ال grandeur هو l'énergie. Électrique. Donc شتولي عندي هنا؟ غتولي عندي 2 E voilà sur C plus R1 plus R2 voilà fois d sur dt ديال l'énergie électrique égale 0. وقفتي هنا، وصلتي la réponse. علاش؟ لان عندك primitive l'énergie وعندك dérivée هي l'énergie. بغيتي bien sûr تزيد واحد l'étape، اشنو دير؟ ديما تحاول تخلي primitive بوحدها، كيف ما كنا كنديرو ديما كنخليو primitive بوحدها. خلي primitive بوحدها، فاش غنضرب في C وتقسم على جوج. Donc هاد l'équation كامله فاش غنضربها؟ غنضرب fois C sur 2. هنا بالنسبه لهاد ال terme الاول غتمشي ليا C مع C، 2 مع 2، غتبقى ليا l'énergie électrique، وهادشي اللي باغي حنا bien sûr. زيد هذا اش غيبقى فيه؟ غتولي عندي هي R1 plus R2 fois C sur 2 fois d sur dt ديال l'énergie électrique égale à 0. هذه هي l'équation différentielle en fonction de l'énergie électrique. رد معايا البال هنا، الى عقلتوا في ال diagramme ديال l'énergie، ملي مثلنا l'énergie électrique en fonction de temps، bien sûr في la charge كانت la fonction croissante، لان UC و Q كانوا croissantes، وقلنا بان l'énergie électrique dépend de UC et de Q. Puisque UC و Q في la charge croissante، لقينا l'énergie électrique هي croissante. اشنو شفنا bien sûr concernant l'intersection بين la tangente et l'asymptote horizontale؟ كنا قلنا بان هاد ال point ماشي هي tau، ملي كندير projection ماشي هي tau. شنو هي؟ هي tau sur 2. ها هو bien sûr الدليل، شتي هادي شنو هي؟ هي tau مقسمه على اش؟ على جوج. Par contre ملي كتجي les équations différentielles بالنسبه لهاد les variables، اش كتلقى؟ كتلقى tau مضروبه في ال dérivée. اشنو لقينا هنا؟ اللي مضروب في ال dérivée لقيناه tau sur 2. اش كنسميه هذا كامل؟ كنسميه taux énergétique. هذا كامل غادي نسميه taux énergétique. عقل على هذا الشيء مزيان. اذا ولات عندي l'énergie، شنو هي l'énergie؟ Plus tau sur 2 fois d de E sur dt égale 0. وهذا كامل نقدر نعوضو بحال هكا، غنقول taux ديال l'énergie. فرق بالنسبه les solutions اللي هما UC و Q و I و UR وبين l'énergie. بالنسبه l'énergie ما كنقولش tau، اش كنقول؟ Tau sur 2. La constante du temps بالنسبه l'énergie هي tau sur 2. Donc هذه نقدر نقول لها هي taux énergétique فاش مضروبه في ال dérivée ديال E sur dt. اشنا هي ال taux énergétique؟ هي ال tau العاديه sur 2. و bien sûr هادشي مالو؟ هادشي il est logique. علاش؟ لانه لا عقلتو la définition ديال tau بالنسبه لل solution ماشي هي نفس définition بالنسبه l'énergie، وكنا بينا بالدليل على ان la définition بالنسبه لل tau ديال la charge، قلنا بالنسبه la charge du condensateur هادشي في la charge، وبالنسبه ل Q، qu'est-ce qui représente tau بالنسبه ل Q في la charge؟ قلنا c'est la durée nécessaire pour que le condensateur atteint 63% de sa charge totale. وملي درنا ال définition بالنسبه l'énergie، اش قلنا؟ C'est le temps au bout duquel le condensateur emmagasine 40%. اذا la signification physique ديال tau بالنسبه l'une des solutions بحال مثلا UC ولا Q ماشي نفس la signification اللي هي بالنسبه bien sûr l'énergie. Tau بالنسبه l'énergie représente واحد la définition، وبالنسبه la charge ولا UC représente autre définition. هذاك الشيء علاش ال tau ديال l'énergie ماشي هي ال tau ديال la solution. وهادشي bien sûr عاودنا اكدنا عليه maintenant، ورد ليه البال وعقل عليه مزيان. Bien، maintenant قلنا l'énergie électrique et la puissance électrique. وحنا كنا bien sûr شفنا في les séances اللي فاتوا ان la puissance électrique اش كتساوي؟ هي d de E sur dt. وهذا راه exemple تحط في rattrapage 9 sciences physiques، قالوا لهم démontrez لينا على ان l'énergie électrique s'écrit sous cette forme، sachant que la puissance هي dérivée ديال l'énergie على dt. لانه كاين بعض التلاميذ اللي كيعتقد ان هذا الشيء هذا غير ديال sciences maths وكيبقى يتكاسل. لا، non، اي information شدها، قد ما عمرتي ليا la base de données ديالك قد ما مزيان ليك، وكتمشي l'examen national وانت مرتاح. علاش؟ لانك ضابط كلشي en détail وفاهم. Donc من هاد ال concept هذا اش غندير دابا؟ غادي نمشي ن dériver هادشي كامل. هادشي كامل غن dériver، غيولي عندي ال dérivée ديال هذا. هذا مالو؟ Constante، غيخرج من ال dérivée. شكون غيبقى في ال dérivée؟ Bien sûr هو هذا. Donc بهاد le concept شنو غندير؟ غنمشي هاد l'équation غن dériver ها كامله. Bien sûr l'énergie électrique variable au cours du temps، donc غادي يبقى في ال dérivée. Donc غيولي عندي ال dérivée ديال l'énergie électrique، هذا constante، اش غندير ليه؟ غنخرجو من ال dérivée. شكون يبقى؟ غيبقى لي ال dérivée ديال l'énergie électrique، وال dérivée ديال zéro bien sûr راه هو zéro. Bien, donc نمشي ن dériver هاد l'équation كامله. اش غيولي عندي تمايا؟ غتولي عندي d de UE sur dt plus هذا constante كامل نخرجو من ال dérivée، غتولي عندي R1 plus R2 fois C sur 2 d sur dt ديال d sur dt ديال UE كتساوي zéro. غيولي dérivée seconde. Donc رد معايا البال، اشنو هو هاد grandeur هذا؟ Bien sûr la puissance. اشنو هو هاد grandeur هذا؟ هو la puissance. اش يولي عندك تمايا؟ تولي عندك la puissance électrique plus R1 plus R2 sur 2 fois C fois d sur dt ديال la puissance électrique. هذه équation différentielle en fonction de la puissance. Donc بعد ما شفنا les équations différentielles possibles ديال décharge، غادي نشوفوا bien sûr maintenant les solutions de ces équations différentielles. Donc نفس la méthodologie ديال la charge. قبل ما ندوزو les solutions، نشوفوا bien sûr les conditions. Bien sûr les conditions كنقصد بهم les conditions initiales ديال décharge et les conditions finales ديال bien sûr la décharge. Bien, donc les conditions initiales، رد معايا البال، حنا شنو درنا؟ Nous avons chargé le condensateur. Donc إلا عقلتو la courbe ديال la charge UC en fonction de temps، ها هو la courbe ديال UC، متفقين ياك؟ من جبنا هاد la courbe هذا؟ كنا جبنا من هاد la solution UC de t، لقيناها هي E facteur de 1 exponentielle moins t sur tau. وشفنا bien sûr كيفاش استغلينا هاد la solution باش تراسينا la courbe de manière mathématique. Nous avons chargé le condensateur ياك؟ Après شنو دار؟ Après غيدير ليا la décharge. اذا هنا اش عندي؟ Une croissance de la tension. من باش غيولي عندي la décroissance ديال la tension. علاش؟ عندي décharge. انا maintenant اش كندوي؟ كندوي على ان هاد la date هادي اللي غيبدا فيها ال décharge هي la date à t égale zéro. Bien sûr هادو sont des pièges كيطيحوا فيهم التلاميذ. كاينين deux cas. الا اعتبرنا ان هاد la date هادي هي l'origine des dates، يعني à t égale zéro اعتبرنا bien sûr comme nouvelle origine des dates. رد بالك، هنا بحال عندي هادي كت كتساوي zéro، كنسى هادشي اللي هنا، هادشي كنساه. اش عندي؟ عندي UC هي هادي هاي، sachant que à t égale 0 nous avons commencé à décharger le condensateur. هنا هذه حاله، bien sûr هذه ال cas numéro 1 هي ال cas plus simple. رد معايا البال، اذا الى اعتبرنا ان ال décharge كان à t égale 0 ياك؟ شحال كتساوي UC à t égale 0؟ UC à t égale 0 كتساوي E، لان هاد la valeur اللي عقلتو عليها في la charge اللي وصلنا لها شنو هي؟ وصلنا une valeur اللي هي E. اذا les conditions initiales ديال décharge بالنسبه ل UC كي كانت maximale. Donc حنا شارجيناه، ملي وصل la valeur maximale اش غنديرو ليه؟ Décharge. اذا initialement à t égale 0 اش غيدير؟ Initialement غي décharge، الا اعتبرنا ان هذه à t égale 0، لانه كاين bien sûr autre cas تقدر ما تكونش هذه à t égale 0، وغادي نشوفوا bien sûr هذيك الساعه اشنو غنديروا. هاد les cas surtout كيتحطوا التلاميذ ديال sciences maths. Donc رد معايا البال، هنا اعتبرنا à t égale 0، اعتبرنا اش؟ اعتبرنا l'instant initial ديال la décharge هي nouvelle origine des dates، يعني نسى لي هادشي هذا. هاد t كتساوي 0 هنا ماشي هنا. Bien, donc هادي à t égale 0 اش غنديرو؟ غنديرو la décharge. Bien, donc initialement شحال كتساوي UC؟ كتساوي E. ملي غنبغي ندير décharge، initialement UC كتساوي E. اذا les conditions عندنا ب UC، UC مالها؟ UC كتساوي E Q. اذا شنو هي E؟ هي la valeur maximale ديال UC. كي غتكون Q؟ Bien sûr on sait que Q كتساوي C fois UC. Initialement انا بغيت Q في l'état initial، اذا خصني نخدم ب UC في l'état initial اللي هي شنو هي؟ اللي هي E. اذا Q كتساوي C fois E، وهذه قلنا قبل ان راه هي Q maximale، راه دوينا يعني en détail précédemment. Maintenant, passons UR. D'après bien sûr la loi des mailles, UC plus UR. مثلا انا افترض انه خدام ب UR وحده، هي الا كانوا deux conducteurs غادي نقول UR équivalente، غنجمعهم tout simplement، راه عندي association en série. علاش قبيله لقينا R1 plus R2 fois C؟ علاش؟ لانه عندي les deux conducteurs ohmiques مالهم؟ Sont associés en série. وحنا شفنا في le cours ان l'association en série R équivalente راه هي R1 plus R2. راه كندوي على UR équivalente، la somme ديالهم tout simplement. Donc UC plus UR égale bien sûr 0. هذه UR مالها؟ هذه شنو هي؟ هي UR équivalente ديال les résistances كاملين. Donc UR اش غتساوي؟ غتساوي moins. UC. اذا U1 اش غتساوي؟ غتساوي moins E، لان initialement UC اش كتساوي؟ E. اذا عوضت UC باش ب E. اذا initialement UR égale moins E. وهاد les conditions attention، عقل عليهم مزيان. Bien، حنا on sait que UR في l'état initial كتساوي R fois I في l'état initial. انا كنقول على l'état initial، علاش؟ لان R مالها؟ Constante. من R، R équivalente هادي. اذا I اش كتساوي؟ هي UR على bien sûr R équivalente. و UR اش كتساوي؟ كتساوي bien sûr moins E. اذا I هي moins E sur R équivalente. Donc I كي دايره؟ حتى هي négative. ها هي. اذا I مالها؟ هي moins E sur R équivalente. Bien sûr نسميها I zéro ولا اي حاجه تمايا. المهم اللي كيهمني انا هما les conditions initiales. ها donc وريتك كل حاجه من كتجي initialement. Bien، donc قلنا في la décharge UC من غتبدا؟ UC غتبدا bien sûr من valeur maximale. في غتمشي bien sûr zéro. علاش؟ غيديشارجا هو. اذا UC في l'état final في la décharge، هذه état final ديال la décharge، هذه شنو هي؟ État initial ديال décharge. اذا UC finalement في غتمشي bien sûr UC égale zéro. داكشي كامل اللي عطيناه ليه غيرجعوا لينا bien sûr. Bien، ولا كانت UC كتساوي zéro، UR حتى هي غادي تساوي zéro. علاش؟ لان UC plus UR، loi de maille bien sûr، UC plus UR égale zéro، هذه كتساوي zéro. اذا UR كتساوي zéro. Q حتى هي غتساوي zéro. علاش؟ لان Q كتساوي C fois UC، هذه كتساوي zéro. اذا هذه غادي تساوي zéro. I اش غتساوي؟ غتساوي bien sûr zéro. علاش؟ لان I هي UR sur R، UR كتساوي zéro. اذا I غادي تساوي zéro. هادو les conditions initiales وهادي les conditions finales. Donc maintenant غادي نشوفوا les solutions des équations différentielles ونبداو l'équation différentielle numéro 1. Donc عندي UC plus R1 plus R2 fois C fois DUC sur DT égale 0. مثلا يعطيني في l'exercice UC de T, la solution de cette équation différentielle égale bien sûr هي A plus B exponentielle moins alpha T. اشنو كنا قلنا على هاد grandeur؟ هاد grandeur كنلقاو ب les conditions initiales. اش قلنا على هاد grandeur؟ كنلقاو soit بال démonstration soit ب les conditions finales. يلا، اول حاجه كنديرو dérivée باش نعوضو هنا. وهادشي bien sûr دوينا عليه en détail في la charge. Donc dUC sur dt اش غتساوي؟ Bien sûr هادو sont des constantes. شكون ال variable؟ هو le temps. Donc هي d sur dt ديال A plus B exponentielle moins alpha t. Dérivée ديال هاد grandeur plus هذا هو ال dérivée ديال هذا plus dérivée ديال هذا. اذا تولي عندي هي d sur dt ديال A plus d sur dt ديال B exponentielle moins alpha t. Bien sûr هادشي شفتو في ال maths. عندي f plus g prime راه هي f prime plus g prime. Donc dérivée ديال plus deux fonctions، dérivée ديال الاولى زائد dérivée ديال الثانيه. Donc dérivée ديال A غيساوي zéro لانه قلنا هادو sont des constantes. اش بقات لي تما؟ D sur dt ديال B exponentielle moins alpha t. هذا constante قلنا كنخرجوه، غتولي عندي d sur dt ديال exponentielle moins alpha t. Donc dérivée ديال exponentielle كنعرفوه، B moins alpha t prime exponentielle moins alpha t. Constante fois variable، 2 x prime هي 2، كيبقى لي constante. اذا هنا تبقى لي moins alpha، donc هي moins B alpha exponentielle moins alpha t. هذه dUC sur dt. نمشي دابا نعوض في l'équation UC، غنعوض دابا هادشي وال dérivée هذا ها هو dUC، غنعوض bien sûr هادشي مضروب في هذا. غتولي عندي UC هي A plus B exponentielle moins alpha t، عوضت UC، plus هادشي ها هو R1 plus R2 fois C في ال dérivée. شنو هو ال dérivée؟ هو هذا ال moins اللي كاين هنا، ها هو، ما نزربش عليك، كاين اللي غيدوخ ليا هنايا. يلاه، كتساوي zéro. هاد ال moins خرجو هنا، غتولي عندي هي A plus B exponentielle moins alpha t moins R1 plus R2 fois C fois alpha fois B exponentielle moins alpha t, le tout égal 0. Bien sûr, le tout égale 0 selon l'équation différentielle لقينا. Donc غادي نفاكتوريزي B exponentielle، ها هي. Donc تولي عندي B exponentielle moins alpha t facteur de 1 moins هادشي كامل اللي هو R1 plus R2 fois C alpha plus bien sûr A. ها هي plus A. اش كتساوي؟ 0. Donc nous avons démontré mathématiquement على ان هادشي راه كيساوي 0 وهذا bien sûr غادي يساوي لي 0. Donc pour. Pour que, واش دوينا عليه en détail. دابا نحاول نمشي بسرعه. Pour que l'équation différentielle soit vérifiée, A égale 0 et bien sûr 1 moins R1 plus R2 fois C fois alpha égale 0. هاد ال grandeur يمشي هنا، غتولي عندي 1 كتساوي، يولي positif، غتولي عندي 1 كتساوي R1 plus R2 fois C alpha. Donc اش كتساوي alpha؟ Alpha tout simplement هي 1 sur R1 plus R2 fois C اللي هي 1 bien sûr sur tau. Donc لقيت les deux constantes ها هما. اش بقى ليا دابا؟ بقى ليا B. كيفاش كنلقى B؟ ب les conditions initiales toujours، ديما ال grandeur، ماشي حقا سميناه B، non، نقدر نسموه thêta، نقدر نسموه K، نقدر نسموه اي symbole. اللي كتعرف انت هو انه ال grandeur اللي مضروب في l'exponentielle كتلقى ب les conditions initiales. اذا uC à t égale 0، شنو هي B؟ هي uC à t égale 0. غتجي لهنا les conditions initiales، uC كتساوي E، غتقول لي uC، donc uC à t égale 0 égale كتساوي لي E. نشد هادشي ونعوض le temps باش ب zéro. اذا كنقول uC à t égale 0، كنمشي نحط la valeur ديالها شحال كتساوي، اللي كنمشي sur solution كنعوض le temps ب zéro. اذا تولي عندي هي A plus B exponentielle moins alpha fois zéro. علاش قلنا le temps égal zéro؟ هادو les conditions initiales. Exponentielle zéro هو 1، هادي لقيناها zéro، اش بقى لي هنا؟ بقات لي غير B. اذا B اش كتساوي؟ كتساوي E. اذا B كتساوي E. Donc la solution شنو هو؟ uC de t لقيناه كتساوي A 0، شنو هي B؟ هي E exponentielle moins، شنو هي الفا؟ 1 sur tau. 1 sur tau في t هي bien sûr t sur tau. هذا هو la solution de uC فاش bien sûr في la décharge. Donc كيف ما قلنا في la charge بحال في décharge، بلا ما نعاود ندير نفس ال méthode بالنسبه les autres solutions. Donc غير من uC نستنتج les solutions الاخرين كاملين. نمشي loi de maille, bien sûr uC de t plus UR de t égale bien sûr 0. Donc UR de t اش غتساوي؟ Moins UC de t. إذا UR de t اش غتساوي؟ هي moins E exponentielle moins t sur tau. UC de t هي هذه. إلا بغينا bien sûr Q de t، غنقول Q de t égale C fois UC de t. إذا Q de t مالها؟ كتساوي C fois شنو هي UC de t؟ UC de t toujours نعوضها ب E exponentielle moins t sur tau. I de t اش كتساوي؟ كتساوي dQ sur dt, bien sûr Q de t. Bien sûr نعوض Q de t ب la valeur ديالها. Donc I de t égale à d sur dt ديال شنو هي Q de t؟ هي EC ولا CE بحال بحال، exponentielle moins t sur tau. EC constante نخرجوها، غتولي عندي EC dérivée ديال exponentielle moins t sur tau. Bien sûr dérivée كنعرفوه ديال l'exponentielle هي EC moins t fois 1 sur tau prime exponentielle moins t sur tau. بحال قلت moins t sur tau prime، بحال قلت moins t fois 1 sur tau، لان t fois 1 هي t، تولي عندي هي t sur tau. Bien, donc عندي constante fois variable هو le temps، اش كيبقى لي؟ كيبقى لي constante، تبقى هي moins 1 sur tau، moins نخرجوه هي moins EC sur tau exponentielle moins t sur tau. و bien sûr هادشي راه عنده liaison مع la charge، donc la méthode باش خدام عندها liaison مع la charge. شنو هي tau؟ غتقول لي tout simplement استاذ، tau هي R plus R fois C. Donc نعوضوها، donc I de t هي moins اش EC sur، نعوض tau هي R1 plus R2 fois C، فاش مضروبه؟ Exponentielle moins t sur tau. مشات ليا C مع C، بقات ليا هي moins E على R1 plus R2. شنو هي R1 plus R2؟ هي R équivalente exponentielle moins t sur tau. Bien sûr هذا هو ال solution ديال I de t، وقلنا bien sûr راه négatif. Bien sûr الا بغينا نتاكدوا من داكشي اللي درنا قبيله، عوض ليا temps zéro، exponentielle zéro هو شنو هو؟ 1. اش يبقى ليك initialement؟ I à t égale zéro، يعني الا عوضنا le temps ب zéro اش يبقى ليا؟ هي exponentielle zéro moins E على R. اذا بقات لي اش؟ بقات لي moins E على R، هي اللي قلنا قبيله. I à t égale zéro في conditions initiales هي moins E sur R. اي grandeur من هادو عوضوا. مثلا بغيت تعرف uC في l'instant t égale zéro، غتعوض le temps ب zéro، exponentielle zéro هو 1. اش بقات لك؟ بقات لك uC à t égale zéro هي E، هي اللي قلنا bien sûr قبيله. Donc les solutions ديالنا هما هادو، ها هما وهذا، و bien sûr عندي 4 solutions. Les 4 solutions اللي لقينا هما هادو. Bien sûr كيف ما شفنا في la charge، uC و Q se comportent de la même manière. Donc لقيناهم بجوجهم كرواسونت لعقلتو UR و I لقيناهم في la charge بجوجهم décroissantes. Donc bien sûr حتى في décharge, les deux solutions vont bien sûr se comporter de la même façon وهادو bien sûr غيتصرفوا هما بنفس الطريقه حقاش Q و UC قلنا selon هاد l'équation هادي Q et UC sont proportionnels و selon la loi d'Ohm, UR و I bien sûr حتى هما proportionnels. علاش bien sûr هادشي؟ حقاش normalement, selon هاد l'équation Q كتساوي C fois UC قلنا ان Q و UC sont proportionnels يعني يا اما غيكونوا كرواسون بجوج ولا décroissantes بجوج و selon loi d'Ohm, UR و I حتى هما proportionnels اذا حتى هما كيتصرفوا بنفس الطريقه. Donc qu'est-ce qu'il représente, E, بالنسبه ل UC? Elle représente la valeur maximale du UC. Qu'est-ce qu'il représente, bien sûr, E fois C بالنسبه ل Q? هي la valeur maximale de Q. وحنا كنعرفوا ان l'énergie électrique dépend soit de UC, soit de Q. Donc هو 1 sur 2 مثلا CUC au carré. متفقين؟ وكنا قلنا bien sûr ان l'énergie électrique الا كانت maximale راه bien sûr UC غتكون حتى هي maximale. اذا UE maximale شنو هي؟ هي 1 sur 2 CE au carré لان UC maximale راه هي E. الى عقلتو bien sûr على l'équation différentielle en fonction de UE اللي لقينا قبيله شنو لقينا؟ لقينا ان UE plus R1 plus R2 fois C sur 2 fois d de EE sur dt égale 0. Bien sûr, la solution de cette équation différentielle غيكون كيشبه la solution de l'équation différentielle UC. علاش؟ لأن UC et EE مالهم؟ Sont proportionnels. إذا نرد معايا البال. هي قالت لك عطيني EE de T غتقول لي tout simplement هي EE max exponentielle moins T sur tau. Quel tau? Taux énergétique. هنا bien sûr كتمثل لي E. La force électromotrice du générateur représente la valeur maximale ديال UC. Donc حتى ال solution ديال l'énergie électrique خصو يكون فيه la valeur maximale ديالو هنا اللي هي شنو هي؟ اللي هي UE max exponentielle moins t. قلنا هاد le temps ديال ال solution ماشي هي ال taux ديال l'énergie. شحال taux ديال l'énergie؟ سميناها taux énergétique. شحال كتمثل هادي؟ كتمثل tau sur 2. Bien sûr هو ال solution de cette équation différentielle en fonction de EE. Donc EE كتصرف بحال UC. UC solution كي داير؟ كيساوي E exponentielle. شنو هي E؟ هي la valeur maximale ديال UC. اذا حتى هاد l'équation différentielle ديال EE خاص يكون ال solution ديالها فيه la valeur maximale ديال EE exponentielle moins t sur tau. ولكن اين tau؟ Taux énergétique اللي هي شنو هي؟ اللي هي tau sur 2. لان l'équation différentielle ديال UC لقينا فيها R1 plus R2 fois C fois dUC sur dt. اذا ال grandeur اللي كان مضروب في ال dérivée ديال هاد l'équation différentielle ديال UC شنو هو؟ كان R1 plus R2 fois C. اما ال grandeur اللي مضروب في ال dérivée ديال l'énergie هو tau sur 2. داكشي كندير هنا moins t sur taux énergétique اللي هي tau sur 2. Bien sûr, 2 طلع الفوق تولي هي moins 2 t sur tau. Donc maintenant غادي نبدا في la représentation des solutions. نبداو ب UC. UC en fonction de temps. Bien sûr كيف ما شفنا في la charge essentielle اللي هما t égale 0 و t égale l'infini. كنمشيو لل solution ما كنحفظوا حتى حاجه، حتى حاجه ما تحفظها. حتى حاجه bien sûr ما تحفظها. عوض في ال solution ديالك. Le temps 0. Le temps هنا شحال كيساوي؟ 0. Exponentielle 0 هو 1. شحال كتبقى لي هنا؟ هادشي كامل كيبقى لي فيه E. عوض لي l'infini. Exponentielle moins plus l'infini هي exponentielle moins l'infini هو 0. 0 في E هي 0. Donc l'allure بدا لي من E غادي يمشي هي 0 في plus l'infini. Bien, donc عطاني bien sûr la tangente, l'intersection هنا bien sûr هي tau. هادشي بين عليه mathématiquement, bien sûr, ب l'équation cartésienne de la tangente و l'intersection ديالها مع l'asymptote. ما عطانيش tau كيف ما قلت لكم في la charge ما ترسمش tangente. شنو دير؟ غتقول لي UC à t égale tau. Donc تعوض في la solution ديالك هي E exponentielle moins tau sur tau. عوضنا غير t ب tau غتولي عندي هي E exponentielle moins 1. اذا هي E fois 0.37. جيت نقلب عليها هنا هادشي en absence de la tangente. مثلا جاتك هنا مثلا 0.37 fois E. ملي كتجيب E هي la valeur اللي كيبدا منها la courbe. Donc la projection اش غتلقى هنا؟ غتلقى bien sûr tau. كيف ما شفنا bien sûr في la charge يقدر bien sûr يعطيك deux courbes, trois courbes. اش كيبان لينا هنا؟ كيبان bien sûr هاد le condensateur bien sûr déchargea plus vite. Donc هاد le condensateur مالو؟ Déchargea plus vite. علاش؟ لان ال tau ديال هاد ال bleu هي هادي ياك. اما ال tau ديال هذا فين غتجي؟ هنايا la projection ها هي غتجيني هنا هادي ال tau rouge مثلا شتي. اذا هذا مالو؟ ال tau ديال هذا صغر من ال tau ديال هذا. اذا automatiquement اش؟ Automatiquement هذا le condensateur bien sûr est déchargé. Plus vite que le premier condensateur. اما غيبدل لك في التمرين R، اما غيبدل لك C. علاش؟ لان tau كتساوي R fois C. Donc les grandeurs اللي كي influencer على tau هي R ou bien C. صغار C غتصغار tau. اذا مثلا في l'exercice هو بدل لي C وخلى R constante، اذا هذا مالو؟ Puisque هاد tau rouge inférieur à tau noir, automatiquement هذا غيكون عنده capacité صغيره. علاش؟ لان قد ما كتكون capacité صغيره، قد ما كتكون tau bien sûr صغيره. Bien sûr هادشي راه il est évident. بنفس la méthode ترسم ليا bien sûr les autres solutions. مثلا طلب منك Q en fonction de temps، تمشي la solution de Q, donc تعوض لي le temps zéro, exponentielle zéro هو 1. اش بقى لك هنا؟ بقى لي EC. اذا Q غتبدا لي من la valeur maximale ديالها، عوض لي ب l'infini, exponentielle moins plus l'infini هي exponentielle moins l'infini, exponentielle moins l'infini هي zéro, zéro في EC هي zéro. اذا l'allure غادي يمشي ليا zéro. Donc كتلاحظ ان UC و Q se comportent, bien sûr, les deux solutions se comportent de la même manière. Passons maintenant à I. I, هي moins E sur R équivalente exponentielle moins T sur tau. Donc, رد معايا البال هنايا. Donc هنا I négatif. Donc عندي هنا I en fonction de temps. Donc إلا عوضنا le temps 0, exponentielle 0 هو 1. اش يبقى ليك؟ يبقى لك moins E sur R. إذا l'allure غادي يبدا من moins E sur R équivalente. إلا عوضنا t ب l'infini, exponentielle moins l'infini bien sûr هي 0، فهادشي هي 0. Donc l'allure غادي يكون داير بحال هكا، غيبدا من une valeur maximale، غادي يمشي ل zéro. حتى هنا bien sûr ما عطاك tangente l'intersection هي tau، ما عطاكش غتلقاها bien sûr تعوض le temps ب tau، اش عندك؟ Moins tau sur tau, exponentielle moins 1 هي شنو؟ هي 0.37 فاش مضروبه في هادشي. اذا هي moins E sur R équivalente fois 0.37. Bien sûr كلشي كتلقاه d'une manière mathématique. La projection là, qu'est-ce que vous trouvez? Bien sûr, on trouve tau. Donc, bien sûr, نمشينا UR, بنفس la méthode, UR, اش كتساوي ليا؟ هي moins E exponentielle moins T sur tau. À T égale 0, غتبقى ليا moins E. و à T égale l'infini, غتبقى ليا bien sûr 0. Donc, l'allure ديال UR غادي يكون بحالو بحال I. ماشي bien sûr كنعرفوه sont proportionnels, les deux facteurs I و UR. هي moins E غتمشي ليا bien sûr 0. علاش؟ عوضنا le temps 0, exponentielle 0 هو 1، بقات هي moins E. Donc la courbe débute de moins E, exponentielle moins plus l'infini هي 0. Bien sûr مشى ليا هادشي 0. ما عندكش tangente، راه كدير à t égale tau، كتخدم de manière simple. Donc remarque essentielle هنا ان toutes les courbes مشاو zéro. ها toutes les courbes مالهم؟ مشاو zéro. هادشي bien sûr اللي قلنا قبيله، toutes les variables عندنا في la décharge كيمشيو bien sûr zéro. Maintenant, bien sûr, غادي نشوفوا l'aspect ديال l'énergie électrique. Puisque l'énergie électrique dépend de UC et Q غتكون décroissante, puisque les deux variables كيبداو من la valeur maximale, donc حتى هي غتبدا من la valeur maximale ديالها اللي هي 1 sur 2 CE au carré و elle tend vers bien sûr 0 في plus l'infini. Donc عطاني la tangente ديالي هاد l'intersection. شنو هي؟ Précédemment انها مثلا T1، كنا قلنا بان T1 اش كتساوي؟ هي tau sur 2. Donc وشرحنا علاش ب l'équation différentielle. لقينا في l'équation différentielle ال grandeur اللي مضروب في ال dérivée هو tau sur 2. Maintenant كيفاش بامكاننا نبينوا على ان هذه هي tau sur 2 mathématiquement parlant? Premièrement, كنا bien sûr خدمنا ب l'équation cartésienne ديال هاد la tangente، وشفنا انها l'équation cartésienne ديال هذه كتساوي l'équation ديال l'asymptote في l'intersection. كاينه autre méthode، بما ان bien sûr هاد ال méthode ديال l'équation cartésienne دوينا عليها وشرحناها en détail، نوريك autre méthode maintenant. هاد les deux courbes بيناتهم une intersection à t égale zéro. هنا عندي une fonction exponentielle، هادي c'est fonction affine. رد بالك ان هاد ال figure هذا راه هو هذا، نقدر نفرقو بحال هكا. ها هو عندي l'énergie électrique en fonction de temps, la fonction هذه exponentielle، قلنا هذه 1 sur 2 CE au carré، وعندي la tangente se forme d'une fonction h, d'une fonction affine simplement، وهذه bien sûr راهي la valeur maximale 1 sur 2 CE au carré. وقلنا هذه شنو هي؟ قلنا هذه هي T1. حنا بغينا نبينوا على ان T1 vraiment هي tau sur 2. Donc la solution اللي لقيناها بالنسبه ل UC, UC bien sûr هي E exponentielle moins t sur tau. اذا الا قلت لك عطيني l'énergie électrique، غتقول لي هي 1 sur 2 C UC au carré. هادشي بينا عليها استاذ. Donc هي l'énergie électrique 1 sur 2 C، ونعوض UC بال solution ها هي. اذا تولي عندي هي E au carré. Exponentielle moins t sur tau le tout au carré. Donc bien sûr عندي a à la puissance n, a la puissance m هي a la puissance n fois bien sûr m. اش يولي عندك هنا؟ هي 1 sur 2 CE au carré. Donc هذا au carré bien sûr، لان عندي UC، هادشي كامل خصني نرفعو au carré، donc E au carré، وهادشي bien sûr تا هو au carré. Au carré هنا غتدخل، غتولي عندي exponentielle moins 2 t bien sûr sur tau. هذه bien sûr l'énergie électrique. هذه شنو هي؟ هي l'équation ديال هذا droite هذا، هذه ديال هذا. C'est une fonction bien sûr exponentielle، داكشي علاش كيكون décroissance progressive بشويه. هذه bien sûr c'est une fonction affine. يعطيني l'équation ديالها 1 وهذه 2، هذه équation ديال 1. Cherchons maintenant à l'équation de 2. اش غادي نقول؟ غادي نقول EE بالنسبه ل 2، بالنسبه ل 2، EE en fonction de temps مالها؟ Est une fonction affine. اذا تقول يا استاذ EE égale هي K fois T plus B. نبدا B هو الاول. شنو هو B؟ هو l'ordonnée à l'origine، هو هاد la valeur هادي. اذا B كتساوي 1 sur 2 CE au carré. K هو ال coefficient directeur، هو ال différence des Y على ال différence des X. ناخذ deux points من بينات هاد les points، ناخذ هادي. علاش؟ انا كنقلب عليها. عطيني les coordonnées ديال ال point، غتقول لي l'abscisse ديالها هو T1، l'ordonnée هو 0. عطيني les coordonnées ديال ال point، غتقول لي l'abscisse ديالها هو 0 و l'ordonnée ديالها هو 1 sur 2 CE au carré. يلا سيدي، عطيني K، غتقول لي هو هذا moins هذا على هذا moins هذا، différence des Y على différence des X. سهله. يلا، غتقول لي هي 1 sur 2 CE au carré moins 0 sur 0 moins T1. Bien sûr خصني نحترم الترتيب، bien sûr هادشي راه clair في ال maths. ال point اللي بديتي بها فوق في les Y غتبدا بها لتحت في les X. غادي يبقى لي هنا، غادي يبقى لي K égale à bien sûr هاد T1 غتطلع هنايا، تولي هي moins CE au carré sur 2 T1. Bien sûr هاد ال moins طلعتو هنا و T1 تولي مضروبه bien sûr fois 2. عادي هادي. Bien، لقينا K. اذا نمشي نعوض دابا في l'équation ديال la fonction affine. عندك هي l'énergie électrique égale K، bien sûr لقيناه، moins CE au carré sur 2 T1، فاش مضروب؟ Fois t، ها هي t، plus B. اشنو هي B؟ لقيناها هي 1 sur 2 CE au carré. هذه l'équation ديال deuxième fonction. اذا اش قال لك mathématiquement parlant؟ قال لك puisque عندي une intersection بين هاد la courbe وبين هاد la droite فاش à t égale 0، les dérivées ديال les deux fonctions، ديال هادي وهادي، sont égaux. اذا خصني نمشي لل fonction ديال هادي وندير لها dérivée، نمشي لل fonction ديال هاد la droite وندير les dérivées ونديرهم égaux à t égale 0. Premièrement dérivée لي هادي، هادشي مالو؟ Constante. مالو؟ غيمشي ليا 0. اش عندي هنا؟ عندي هنا constante fois variable. اش غيبقى ليا؟ غيبقى ليا غير ال constante. اذا dérivée ديال EE à t égale 0، bien sûr à t égale 0، اش كتساوي؟ كتساوي moins CE au carré sur 2 T1. كون كان باقي عندي هنا le temps غادي نعوضو ب zéro. علاش؟ لان كنقلب على ال dérivée à t égale 0. علاش؟ لان l'intersection بين هاد les deux à t égale 0. ما بقاش ليا le temps، ما عنديش فين نعوض zéro. كون كان باقي عندي l'indice de temps غنعوض ب zéro. اذا dérivée رقم واحد ها هو. نمشي لل fonction ديالي الثانيه، ندير لها dérivée. Dérivée ديال اش؟ ديال EE، اش غادي يساوي ليا؟ Bien sûr à t égale 0. هذا bien sûr هذا مالو؟ Constante. اش غندير ليه؟ غنخرجو. علاش؟ لانه مضروب في variable. نخرجو، هذا هو 1 sur 2 CE au carré. شكون غيبقى في dérivée؟ غيبقى exponentielle moins 2 t sur tau. Donc dérivée ليا هادشي هذا، اش غيولي عندك؟ هي 1 sur 2 CE au carré. معروف dérivée ديال l'exponentielle، اش كنديرو؟ Moins 2 t sur tau، هذاك الشيء اللي فيه الداخل prime، exponentielle moins 2 t sur tau. معروفه هادي. Bien، عندي 2 sur tau و constante فاش مضروب؟ مضروب في variable. اش كيبقى؟ ال constante في variable كيبقى ال constante. اذا تبقى ليا moins 2 sur tau، معكها بشويه، ها moins اللي هنا خرجناه هنا، CE au carré sur 2، ها هي هادي. اش يبقى لي هنا؟ غتبقى لي 2 sur tau، ال moins جبناه هنا، غتبقى لي 2 sur tau. علاش؟ لان عندك 2 sur tau constante مضروب في variable، 2 x prime هي 2. اذا constante في variable كيبقى لي constante، يبقى لي 2 sur tau، هاي 2 sur tau، وهاد ال moins هي جبناه هنا، exponentielle moins 2 t sur tau. مشى لي هذا،. مع هذا. اش بقى ليا؟ بقات ليا moins Ce au carré sur tau exponentielle moins 2t sur tau. هذه d de E sur dt. كنقلب على ال dérivée à t égale zéro. هنا رد بالك، هنا باقي عندك le temps باش تعوضو ب zéro، ماشي بحال قبيله ما بقاش ليا le temps، ما عنديش فين نعوض zéro. Donc بقات ليا à t égale zéro هي نفسها، mais هنا باقي عندي le temps، puisque هنا باقي عندي le temps باش نعوض هاد le temps نعوضو ب zéro. Exponentielle zéro هو شنو هو؟ هو اش بقات لك؟ بقات لك moins Ce au carré sur tau. هذا هو ال dérivée numéro 2. وهذا les deux dérivées sont égaux. نطلع لك bien sûr هذا شويه. ها هو قلنا moins هنايا ال dérivée ديال E sur dt à t égale zéro، dérivée ديال E sur dt à t égale zéro. ها هو لقينا هذا. Les deux dérivées مالهم؟ Puisque عندي une intersection, les deux dérivées sont égaux. Donc, à l'intersection, les deux dérivées sont égaux. يلاه غتقول لي donc moins Ce au carré sur 2t1 كتساوي moins Ce au carré sur tau. مشى لي هادشي كامل بال moins ديالو مع هادي، بقات لي 1 sur 2t1 كتساوي 1 sur tau. اذا اش؟ اذا 2t1 كتساوي tau. t1 اش كتساوي؟ كتساوي tau sur 2. وهادشي bien sûr اللي قلنا ان t1 هي tau sur 2. ملي تكون خدام ب l'énergie راه l'intersection هي tau sur 2 ماشي هي tau. Démonstration ديالها هي هادي. Juste bien sûr واحد remarque، الى عقلتو قبيله قلنا بانه solution ديال l'équation différentielle en fonction de E E، قلت لكم هي هادي، قلت لكم هي E E اش كتساوي؟ E E max, voilà, exponentielle moins t sur tau énergétique، ياك؟ اذا E E شنو هي؟ هي E E max exponentielle moins t. شنو هي ال tau énergétique؟ هي tau sur deux. اش غدير deux؟ طلع الفوق، تولي عندي هي E E max exponentielle moins 2t sur tau. هذه هي ال solution de l'équation différentielle en fonction de E E. من جبنا هادشي؟ ها هو، هي E E max bien sûr. هاي maintenant وصلنا la phase ديال la réponse على la question اللي كنا طرحناه déjà concernant la représentation ديال bien sûr dUR sur dt en fonction de UR. Donc قلت لكم عطوني la réponse dUR sur dt en fonction de UR. Donc رد معايا البال، premièrement عندي l'équation différentielle ديال UR كيف ما قلنا قبيله ديال UR وديال I بحال la charge بحال décharge، ما كتبدلش l'aspect ديالهم، نفس l'équation différentielle. Donc لقينا UR plus bien sûr R C dUR sur dt égale bien sûr 0. Bien sûr هذه R راه كانوا deux résistances R équivalentes، كانت غير résistance وحده bien sûr هي R. شنو هو grandeur؟ هو tau. Donc UR plus tau fois dUR sur dt égale bien sûr 0. Bien sûr هاد grandeur هذا يمشي ليا هنا، تولي عندي هي tau dUR sur dt égale moins UR. نقسم كلشي على tau، تولي عندي هي dUR sur dt كتساوي moins 1 sur tau fois UR. Bien, donc هذه équation ديال la droite. حنا شفنا في la charge كي دايره UR. La charge عقلتو UR en fonction de temps باديه من E وغاديه zéro. في ال décharge كي لقينا UR, voilà, en fonction de temps لقينا UR باديه من moins E وغاديه zéro. Donc premièrement, UR est une fonction discontinue ماشي بحال UC. رد بالك، UC est une fonction continue. UC en fonction de temps est une fonction continue. هي وصلت هنا، شنو دارت في la charge؟ وصلت ل E. في ال décharge من بدات؟ في ال décharge بدات من E. اذا UC مالها؟ C'est une fonction continue, charge décharge charge décharge، ماشي بحال UR مالها؟ C'est une fonction discontinue. Donc UC و Q sont des fonctions continues. UR و I sont des fonctions discontinues. الا قلت لك عطيني واحد l'intervalle de variation ديال UR entre la charge و décharge، تقول لي UR varie entre E et moins E. ماشي بحال UC. مالها؟ UC كتوصل la valeur maximale في la charge اللي هي E وكتبدا من décharge تمشي ل zéro. اذا مناش محصوره؟ غتقول لي UC محصوره بين اش؟ بين zéro و E. اما هذه مالها؟ مناش محصوره؟ محصوره moins E حتى ل E. UC مالها؟ UC toujours positive. Par contre UR مالها؟ تقدر تكون positive، تقدر تكون négative. كتكون positive bien sûr الا كان la charge، كتولي négative الا كان décharge. اذا انا غنجي ل UR. UR مالها؟ محصوره بين E و moins E. هادي اش غنسميها؟ غنسميها UR max. اش غنسميها هادي؟ UR min. يا اما نقول moins E ولا نقول UR min، بحال بحال. Très bien. الا بغينا هاد ال grandeur هذا يكون maximal، هذا يكون maximal، كي خص تكون UR؟ سهله، UR خاصها تكون minimale. علاش؟ لانه عندك moins. حنا نديرو bien sûr واحد test. عندي UR ياك، مثلا عوض UR ب 5، ناخذ هاد ال grandeur هذا مثلا هو 2 constante. اش غندير؟ لان tau constante، ندير نشد UR نبقى ن varier فيها. UR مثلا كتساوي 5، مثلا UR كتساوي 5، شحال غنلقى هادشي؟ غنلقى moins 10. UR مثلا égale 3، اش غنلقى هذا؟ غنلقى moins 6، لان 3 2 شنو هي؟ هي 6، مع moins ولات moins 6. اذا اش بان ليك؟ اذا كيبان لينا على ان شكون اللي كبر؟ واش moins 10 ولا moins 6؟ شويه عليك. هذا مالو؟ فيكسيناه. علاش؟ لانه 1 sur tau constante. Très bien. نعوضو ب 5، شحال ولات هنا؟ Fois 2 هي شي كامل moins 10. نعوضوها سيدي، 3 fois 2 هي 6، مع moins moins 6. شكون اللي كبر؟ واش moins 6 ولا moins 10؟ اللي كبر هو moins 6. اذا باش يكون لي هذا ال grandeur هذا maximal، كيخص يكون هذا minimal. ملي عطيناه 3 لقيناه شي moins 6، ملي عطيناه 5 لقيناه moins 10، و moins 6 كبر من moins 10. اذا اش غناخذ؟ غناخذ moins 6. Moins 6 هي ال maximal. اذا باش يكون هذا maximal كيخص يكون هذا minimal. علاش؟ لانه كاين واحد signe moins هنا. انا فسرت لك هنا شويه عليك باش تفهمها. Donc كيخص يكون هذا، تيقنا mathématiquement انه خص يكون minimal. نفس الشيء bien sûr عوضتي ب des valeurs négatives. الا عوضناه ب moins 3 شحال لقينا؟ غنلقى 6. الا عوضناه ب moins 5 شحال لقينا؟ غادي نلقى 10. اذا شكون اللي كبر؟ اذا moins 5 راه صغر من moins 3. اذا toujours بغيت تلقى هذا maximal اللي هو هذا، كيخص يكون هذا خص يكون minimal. باش يكون هذا maximal، هذا ال grandeur هذا باش يكون maximal كيخص يكون هذا ال grandeur minimal. وشنو minimal؟ هي moins E. اذا هي هذا نطراسي la zone اللي نخدم فيها انا هنا. اذا la courbe ديالك غادي يكون داير بحال هكا، هي هادي la valeur maximale هنا وهادي la valeur minimale هنايا. اذا l'allure ديال dUR sur dt en fonction UR هو هذا، و l'explication ديالو هي هادي. Bien sûr c'est une fonction linéaire لان هذا هو ال coefficient directeur وخص يكون l'aspect ديالو هو هذا. La courbe هذا ما عمر تحط في l'examen national. Bien sûr انتم شفتوا دابا. Donc نقدر نطلب منك مثلا عطيني tau، غتقول لي dUR sur dt maximal اش كتساوي؟ Moins UR min، شكون هذا؟ Max sur tau. طلع لي ال tau هنا وهبط هنا. Donc ال tau اش غتساوي؟ هي moins UR min sur dUR sur dt maximal. هاد UR min شنو هي؟ راه هي moins E. Moins مع ال moins تولي plus. اذا هي E sur quoi؟ Sur dUR sur dt maximal. اشنا هي هادي ملي غنجيبها؟ هي هادي، غندير la projection على هادي. هادي هي dUR sur dt maximal. De cette manière j'ai calculé tau tout simplement. Maintenant وصلنا la question ديال هاد la séance هادي واللي غنتسنى bien sûr les réponses ديالكم عليه في les commentaires وفي les messages aussi. الى اعتبرنا UC une fonction continue، donc UC غادي كرواسونت في la charge، décroissante في décharge. عطيتك انا هاد la solution ديال décharge. Donc كنعرفوا ان هاد ال coefficient اللي كيكون مضروب في l'exponentielle كنلقاو ب les conditions initiales. Toujours ال grandeur اللي مضروب في l'exponentielle كنلقاو ب les conditions initiales. Dans quel cas الى اعتبرنا la date اللي غيبدا فيها la décharge comme origine des dates، يعني الا كانت décharge à t égale zéro، هادشي علاش كنقول cas غنجبدها ب les conditions initiales. Donc الا ما كانش décharge à t égale zéro، اعتبرت ان ال phénomène راه continu، charge موراها décharge، charge موراها décharge، ما كانش هاد le temps t prime كيساوي zéro. Comment bien sûr on peut trouver K؟ Donc لقاو لي bien sûr la solution de UC في هاد décharge هذا الا كانت bien sûr t prime différent de zéro، يعني ما بديناش la décharge à t égale zéro، يعني ما عندكش حق تجبد K ب les conditions initiales. Trouver l'aspect ديال UC، يعني خصك تلقى la valeur de K. Donc malheureusement وصلنا la fin ديال هاد la séance هادي. نتمنى تكونوا استفدتوا منها قدر المستطاع، شفتوا فيها plusieurs détails وتستافدوا bien sûr من هاد les détails في les séries. في les séances اللي جايين نحاول ندير en parallèle le cours ديال RL مع les exercices ديال RC وحتى. مع les exercices ديال la chimie في ال partie ديال Ka, pKa, les domaines de prédominance وحتى bien sûr في l'état d'équilibre. Malheureusement, le temps ضيق بزاف. كنحاول نوفق بين les groupes اللي عندي و les empêchements اللي عندي مع les éléments, les étudiants ديالي اللي متبعيني bien sûr à distance. نتوما ما غاديش ننساكم، غادي نتقاتل معكم حتى la fin ديال l'année scolaire. Mais ما تنساوش تبارطاجيو les vidéos ديالي, la chaîne bien sûr, مع les amis ديالكم، مع l'entourage ديالكم كامل، باش bien sûr كلشي يوصلوا هاد les informations ويستافد، وحتى la chaîne تاخذ l'emplacement ديالها اللي كتستحق. Bien sûr نتمنى لكم التوفيق والنجاح باكبر المعدلات ان شاء الله في نهايه السنه الدراسيه. Donc دائما كنقول لكم على المحبه نلتقي، والسلام عليكم ورحمه الله.